Sa rang tagasc seo, tá spáinnig mé chun is conair foghlama a chruthú ar Google Slides, agus é a roinnt le Seesaw agus Google Classroom. Ligean conair foghlama de ghaltaí is spéireas foghlama féin treoirithe féin luas ar fháil. Dan tá spáinte seo úsáidigh mé Google Slides chun template a chruthú dar conair foghlama. Chun an conair foghlama a chruthú, chuir míad dá leis an gúlra, an sáid míad boscaí, téacs, cruthaithe, saide agus simbalaí eile de réir mar a scáil. Ghlachan Conairi foghlama le méid ábhar éagsúla. Mar shampla ar na template seo leanas tá 8 ábhar éagsúla, 6 ábhar éagsúla agus 4 ábhar éagsúla. Is féidir na template seo a chópáil agus athrú chníadú úsáid le Conairi foghlama eile amach anseo. An chéad céim eile ná ábharachar le gach cuid an conair foghlama. Seo conair foghlama ar olrú fada atá nach mar críochna agam. Nuair a chloigálann na daltaí ar fictóir, seol faoiad chuig an nasc a bhaine leis. Is gníomhaíocht chun taobh suas atá gceist sa chéad cuid, in íag sin féachann an dalta ar an físeán tagasc an Gaeilge CJ Fallon, a thuairthaigh treoir ar olrú fada. Is bilóg ibre atá sa tríú bhosca, de roinnt ibre as lína, agus inis chuirthaigh mé isteach gníomhaíocht breisithe ó Khan Academy a thuairthaigh dúchlandas na daltaí le holrú fada, le himhreacha 3 gigat fá 2 gigat. Chun I bhá chuir isteach, téimigh go hionsáig, I bhá agus cuairdaigh ar an ngréasáin. An seo chuirdaigh mar Khan Academy logo. An sáigean I bhá, aithrigh an bhéid agus tarraing isteach san áite. Nis caithfidh mé nasca chur a bhaim leis an íomhá sin. Chun nasca chur a bhaim leis an íomhá Khan Academy, ronaigh an íomhá agus clicáil an cnapa ionsáig nasc ó de bharr ar lisí. Gramigh an nasc isteach, agus nar a bhrún na daltaí ar an nasc seo, seol faoiad go físeán tagasc ar thaobh Khan Academy ar olrú le himhreacha 3 gigat fá 2 gigat. Sa le núsáideálam an sleonáin seo chuig an ard an foghlama, tá orm na socraithe córainte a thathrú. Ionas go bhfuil gach aine leis an nasc féachanta. Chun é seo dhéanamh clicáil ar chóráin, clicáil míad ar aithrig agus bhaling é athrú go héine leis an nasc. Cinn tóimid freisin go bhfuil sé mód an bhreathnóra a bhain, cópáil an nasc agus clicáil ar déanta. Chun de conair foghlama a roinnt ar Seesaw, is fearr gníomhaíocht a chruthú. Seo gníomhaíocht réamhíonta ar olrú fada, 2 gigat fá 2 gigat. Úsáideáladh mé an sleonáin Google nó an template foghlama mar shampla ilmheán chun foghlama na báistí a chreoú. Ag an bpointe seo, tá sé rítháchtach an gnéamh foscríbhne a oscailt agus an nasc go Google Slides a ghramú isteach. Chun é seo dhéanamh, filmíad chuig ar Google Slides. Clicáil míad an cnapa córainte. Cópáil míad an nasc, téimid ar ais go Seesaw, agus gramí míad isteach an nasc. Anois chuirthaigh mé isteach template atá anna bhanúsach, ionas gur féidir leis na daltaí an tuiscint atá acu ar olrú fada a léirú. Den leathnach dhearnach, iarthaigh mé orthu I a bhád an obair a chruthaigh siad ina gcópleabhar a úsáideáil. Anois is féidir am an gníomhaíocht a thábháil agus é a gháile ar mar. Anois féacha míid ar seo trí roiir an ghalta. A roiir an ghalta seo mar a éachan an gníomhaíocht. Áid gur féidir leo féachant ar na treoiricha. Chun féachant ar an conair foghlama, clicáileann an dalta ar an sampla
an sin ar an nasc agus téann siad chuig na nasc uilig in ord. Nuair atá an dalta iníocht dul go gach nasc, nuair a thuigeann siad coincheap an ollmhreatha ada le hifreacha gáigéad fá gáigéad, agus nuair atá roinnte bre aslíne déantachán na ggópleabhar. Is féidir le filleadh go Seesaw chun freigra chur isteach ar an template atá ar fáil. An sin chuireann siad faoi bhráide chun aiseolalas an bhuntóire a áil. Seo sampla de hasc réamhlíonta ar Google Classroom. Inis, cuirfidh mé isteach na sleanáin Google leis an tasc ó mo Google Drive. Cinntigh go bhfuil sé mód an bhreathan nóra das na daltaí. Is féidir sprucháta a chur isteach chomá, agus é a chur an agar faoi thopaigh agus é a gháile ar do ran. Féacham mí sin is ar trí réir can ghalta. Seo mar éachan an gníomhaíocht a réir can ghalta. Clicálann siad ar an tasc olrú fada, clicálann siad ar féachar hasc, as glíonn siad na sleanáin, as seo téann siad chuig na nasca éagsúla, féachann siad ar an físeán tagasc, líonann siad roinnte bre aslíne, agus féachann siad ar an gníomhaíocht breisithe chun tacaíocht breise a áil más gá. Nuair atá siad iníocht dul tríd na nasca agus na hipre sin, fiann siad chuig an tasca acu, líonann siad a gcuid freagríd siad na hap na Google an seo, agus brúnn siad go bhfuil sé déanta chun é a chur faoi bhráid agus chun aiseolalas an bhuntóir áil.